Bye-bye batuk, ini dia madu batuk hitam Eliman. Jadi sebelumnya tuh anakku pernah batuk ya sampai 2 mingguan, udah sampai berobat 3 kali ke spesialis anak, dan itu ternyata nggak sembuh juga. Akhirnya kan kasihan ya anak-anak minum obat kimia, terus coba aku cari madu batuk untuk anak-anak, beli di online, dan coba aku ketemu nih sama madu batuk Eliman. Anak aku konsumsi tiap hari tuh untuk madunya ini 3 kali 1 sendok seharinya, dan alhamdulillah nggak nyampe semingguan itu pulih batuknya, bener-bener bebas dari batuk lagi. Dan sampai sekarang pun tetap diminum ya madu batuk ini untuk daya tahan tubuhnya. Jadi rutin banget setiap hari wajib minum ini. Harganya juga sangat terjangkau. Samaan yuk beli di Keranjaku sekarang.